لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alhamdulillah, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Haji Suryadi Bukhari, anggota DPRD Kabupaten Wajo dari fraksi Partai Nasdem. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Camat Maniangpajo, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Kepala Desa Kalola, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Babinsa, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Panwas PPK, ya, dari KPK, gitu ya, PPK. Yang saya hormati dan saya muliakan Kepala TK Dharma Wanita bersama ibu-ibu guru. Yang saya hormati dan saya muliakan para imam, yang saya hormati dan saya muliakan bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anakku semuanya, yang insya Allah kita semuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang saya hormati dan saya muliakan, kamu pegang? Jangan cabuni. Alhamdulillahirabbil alamin. Iye karamata iye modelena yessoe lain-lainni. Kebetulan onrona nanae warna-warni. Pada massubu-subu ki buku, Pak. Nah, massubu-subu kalau kita deh. Alhamdulillah, Pak, onrona itu nanae. Mabbiring cule-culena, apa semua lah mabbiring cule-culena. Kalau mau ditanya nih, yang nenek-nenek, ibe, dari kono. Alhamdulillah. Macca to panitia. Akko ki onro de na jaji, nataro ki. Apa nissengi makkeda lokka anggota dewan hadir. Macca to. Cocok to itu. Alhamdulillah. Ya, kalau mate bisa sih. Ngaji boleh ya, roh. Jamaah. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah. Pertama-tama, kita memanjatkan puja dan puji syukur atas hadirat Ilahi Rabbi, karena dengan limpahan rahmatnya kita hadir di tempat yang penuh dengan keberkahan ini. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada siang hari ini bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan majelis kita pada siang hari ini majelis yang dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan majelis kita ini bukan majelis yang sia-sia. Dan mudah-mudahan kita semuanya yang hadir di tempat ini dan pemirsa seluruh tanah air Republik Indonesia, semoga kita semuanya dalam keadaan sehat-sehat walafiat, dimudahkan segala urusan kita, dilimpahkan rezeki kita dari arah yang tak disangka-sangka, kita semuanya diberikan kebahagiaan di dunia, lebih-lebih di akhirat kelak nantinya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dan tak lupa kita bersalawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang telah menjadi teladan bagi kita semua, sehingga kita akan selamat di dunia dan di akhirat kelak nantinya. Alhamdulillah, pada siang hari ini, megangngi bosara'e na tauwe, alhamdulillah. Iya, alhamdulillah. Ini pertanda makkeda iyaro panitiae malabo. Malabo. Tepota mega, mana masogie, alhamdulillah. Bosara'na penno mau laong, alhamdulillah. Ada bulu ongkona, onde-ondena, bulu becakna, bulu lengkap. Tapi sayangna makurang tau, insyaallah, pada tale tallima bosara siddi tau lisu, silakan. Lise'na na, aja na bosara'na, apa di tau itu? Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Baiklah, saya masuk ke ceramah saya. Ya, selamat datang kepada Ibu Haji Siti. Ya, baru tiba. Iya. Iya, alhamdulillah. Tapi, nah, nani, nani, nani tuh. Alhamdulillah. Sinai tu tinggal kelas. Ya, kalau murid yang selalu tinggal kelas. Taruh ki, Bu, taruh ki. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Taruh ki, Bu, dapat, dapat ya. Pemirsa tu ya, buka acara musik ya, Malena. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tau-tau diperingati peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pancaji papparengngerangnge lokko ri limanna. Pammulai. Bismillahirrahmanirrahim. Nariangkana siddi wettu Puang Allahu Ta'ala, naparentana malaikat Jibril duppai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga iyaro wettue riparentana malaikat Jibril ri Puang Allah Ta'ala duppai ale malebbina Nabitta. Narisurona malaikat Jibril tama ri lalenna suruga mala tonang-tonang yasengnge Buraq. Na aga wettunna tama ri suruga malaikat Jibril, taliwa-liwa egana Buraq ri lalenna suruga. Da engkana siddi tudang cannunnu madunu-dunu we matanna. Nakkutana malaikat Jibril, nakkadana, "Aga patudang cannunnu patadunu-dunu we matatta?" Nappebalina iya Buraq e nakkadana, "Na iya patudang cannunnu patadunu-dunu we matakku muddani ladde kalori to ripojinna Puang Allahu Ta'ala." Nappebalina malaikat Jibril nakkadana, "Na iyana attata madecengnge engkani parenta alaihi wasallam." Na aga iyaro wettue malaikat Jibril sibawa iya Buraq nalutturenni alutturenna. Naruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matinro ri tujunna ri tellae makkukkue ri yawana jompi ulawengnge, iyarega ri tujunna pallawangenna batu massalewe. Selamat datang Bapak Kepala Desa tetangga dan Ibu Kepala Desa tamaki. Alhamdulillah, luar biasa si acara e. Tamaki, Bu, oke, taruh di mai. Lanjut. Lanjut. Baik. Na iyaro wettue runtu'na malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri tujunna pallawangenna batu massalewe, na aga naripularo malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narialaka to kota pole ri lawenna ri wae Samsam. Na aga naribissai ade malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Risappa, risappa atassalangenna, awe sipatu awe atassalangenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de to gaga iruntu. Na iya purana ribissai ati malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aga Bunga-bunga ilise ri ati malebbina Nabitta, bunga-bunga ilise ri ati malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu hilmang. Aga riaseng hilmang? Iyanaritu nyameng kininnawa. Nainappa ilise ri paddissengeng, nainappa ilise ri teppe. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Manessa moga yengkalinga? Alhamdulillah. Wasengngi de, makkeda namulai itu nasa taru-taru. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sungguh luar biasa, mega hikmah. Iyaro wettue, elo idupere malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, diundang langsung oleh Puang Allah Ta'ala. Aga ripangena? Malaikat Jibril, melalui perantara dengan malaikat Jibril, tapi Jibril tidak langsung begitu saja. Disuruh malaikat Jibril ko Puang Allah Ta'ala, tama ri lalenna suruga, mana tona-tona, aga ero, tania bemo, tania oto, tania aga kome aga bale, Buraq asenna. Ini tidak bisa saya gambarkan. Batena runtu iya Buraqe, nacau bilang tadi. Aja na to mabela. Engka teppa'na teppe, to de'ga teppa'na de'na teppe. De' meseng kan yoli to de'ga teppa'na, to kemeng teppa'na yoli. Pada bukan teppe aja. Coba ni. Hah? Langsung. Urapi. Jamaah yang rahmati. Moni. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ego? Ya, Buraqe, nacau bila tak kabere. Tongke teppe, teppe, aja na to mabela, to mappasala. Kalau saya tidak salah, 3 hari yang lalu, 2 hari yang lalu kan, saya diundang ke Balikpapan selama pernikahan. Kalau pikir-pikir, na tama kadang sijammi kurang lebih cedde siaga 10 menit atau lettu na. Pole bandara Makassar lettu Balikpapan. De' na tama kadang. Ko tolong mabbicara kadang, pikiran. Nanti benar. Tapi karena akuasana Puang Allah Ta'ala, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, manusia diciptakan dalam bentuk sebaik-baiknya yang dianugerahkan oleh Allah, potensi akal dan potensi pikiran. Yalani akal, yalani pikiran rupa tauwe, yalani amaccangeng, nagangkangi. Sehingga kilalo. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ibu, yalani akal, yalani pikiran. Yalani amaccangeng. Iya, botu terus terang maccarama karena tappa engka wita kedo-kedo, tappa lennye sedia laleng pau. Iya. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan, ya, kasi londeni, alhamdulillah. Jamaah, bisa ki, jamaah ya. Awe, tapi dia cara aku terima aku. Kalau makan deh, sisa makan deh, ya, nanti. Malah salah. Ayo tersinggung, Bu. Ya, ayo makanya itu sebenarnya itu ujian mental. Ya, hikmahnya begini, naon? Ah, dia mau mata tersinggung. Pada betul pun anggota DPR hadir. Disinggung masalah pemerintahan, aja mau tersinggung. Aja. Isayang mo tu. Yang mau itu minta kau lanjut. Betul tidak? Ko de' ni baji-baji, ko de' ni nyampai-nyampai, ko de' ni singgung-singgung, ko berarti de' itu isayang. Oh. Betul tidak? Apa jadi? Nah, macam-macam Allah, insyaallah. Insyaallah. Amin. Jamaah yang dirahmati, besok kampanye. Itu kenapa nanya? Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ika kebere dia, nah, gara-gara ini suruh naruh dua orang. Godaan betul itu perempuan. Yang kebere dia, nah? Hah? Hah? Ada di Palu, ya? Ya, Bang, yang ada di Palu, Bang, kalau makan ada, ha? Boleh, boleh, mana? Ayo. Aku mengatakan, mana yang acara ini, ya, kalau mengatakan. Luar biasa. Dia kata apa? Ini Buraq, kacau binatang kali apa barakana? Pertama, ternyata yang paling malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de'pa namate, yudda ni memang itu lise'na suruga. Berarti manessa maka lise'na suruga Nabi. Maccue manenni idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkae hadere, engkae sibawa pemirsa yang di rumah tanpa terkecuali, matinro atau tidak. Alhamdulillah. Tama manenni suruga. Apa makkeda Nabitta? Asal engka tau mabelaiwi yasengnge appangewangeng, namuni tuju ri sesena, yebburenni onrong wiri-wirinna suruga. Yabelaiwi yasengnge appangewangeng, nebburekki engka onrotta ko wirinna suruga, berarti engka mo suruga daripada makkeda wirinna naraka. Wirinna suruga, engka to mappangewang aku. Itu kan, engka mappangewang. De'gaga to? Berarti suruga ki. Aga wi? Iya, betul, naraka, tama naraka, tama naraka, naraka. Itu mah ya, panitia. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Ternyata jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah, iye buraqe, iye tona matu dipakeangngi idi umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ri tujunna matinulue massempajang, iya matu ipakeangki, ipaleteki ri jembatan siratal mustaqim, cau billah pakkaja. Salama' iyaro matinulue massempajang. Ko engka topa, hayya 'alas shalah. Wuh, lari tatteme-teme setangnge. Onrong mujarraba, lari tatteme-teme setangnge, ko bang tauwe. Tapi tu ko bola baru ibagi maneng. Ibagi sudu, sudu, sudu. Paling udah kasibiang. Liu salama-salama. Lima panaka boleh. Lari mana setan tadi? Lari tatteme-teme itu setan itu bang. Engka tau majawa wala lagi. Bangga, hayya 'alas shalah. Nama jai, maka lebaran dia masih ada, bukan ada corona, coba mundur, weh. Berarti dia biasa salah-salah, kesimpulan. Betul? Mate makkunrai, maka Ustaz, betul kita tanya. Iya makkunrai, engka aku becu, betul masa saya kalau bisa, jadi bisa pemerintah. Rekko carana, jadi makkunrai lebbi kamu di bola terus. Daripada mutiara, apa kota kafe, nia, nia, jamba di tele, dia guru jamba apa di tele, apa di sini. Damai. Toh? Agar nyaman di agamata. Amin. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kalau pergi mati selama, pakai keturunan itu tidak tak kami jangan rahmati dan dimuliakan Allah. Tinulu ni massempajang. Nah, jadi buat hari ini ada berlebih Nabitta. Ini cuma ringkas saja. Apa ternyata, ya, wettunna ipameraja ada berlebih Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwitanya ada berlebih Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka tau mangguppang, reppa siba kalebusi, reppa siba kalebusi, reppa siba kalebusi, reppa siba kalebusi. Makkutana Nabitta malaikat Jibril, "Jibril, siapakah itu?" Maka Jibril, "Dia nonton tadi beliau kuttuna massempajang." Ternyata oleh itu teman kutte massempajang, ko patama laki buru, ho, sinalona patama laki buru, mita mana mana mereka kena sempajang di tala, dibanting, ditusuk, diputar, dicok, dan lain sebagainya. Aro, dora ko mate yawa. Ini kena sempajang. Apa mau? Ya Rabbi, ini ila dunia. Oh, Puang, palesu ka kasi Puang lino, Puang. Moni cinampa mo, Puang. Elo la massempajang kasi Puang. Elo la massekola massidakka kasi Puang. Lo mesa mau malaku pada betul. Cara cerita malaku betul, Puang. Palesu ka, palesu ka, palesu ka, palesu ka, palesu ka. Kamu sama apa betul? Kau dia kasi nana ila susi kemana nasu, Puang. Jamaah yang terhormat dan dimuliakan Allah. Tapi ko matinulu massempajang, di matamu kira lagi guru, maddeppeni malaika'e makkutana. Mungkar dan Nakir, maddeppeni makkutana. Aga nako? Makkutana pammulang. Kai pada timur, matinulu massempajang. Man rabbuka? Artinya apa? Allahu Rabbi. Makkutana maduana malaika'e. Man nabiyyuka? Yacceri ampe Nabitta, yacceri cara-carana beribadah Nabitta, ibadah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkutana matelluna malaika, "Ma imamuka?" Niga imammu? Mabbeddu ri kalola. Tania ro. Tania. Tega pale, ma imamuka? Siapa imammu? Ternyata Al-Quranul Karim. Makkeda malaikae, ko yulle baje? Man rabbuka? Allahu Rabbi. Man nabiyyuka? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma imamuka? Al-Quranul Karim. Makkeda malaikae, atinrono, pada-pada tinrona botting parue, muruntu onrong kaminang malebbi ri sesemu, iyanaritu onrong illiyin. Salama'ni, alhamdulillah. Maka Ustaz, de' bisa mangaji, mana? Bacami, bacami, tappa tomi, lenga-lenga tomi, titti tomi, tappa bongkar tomi, karena baca, bacami, ha. Bacami, siko matu-matu mana makessing. Ya betul, ya, aku dari siseng. Bacami, jadi ko yakko ketungka pasala-salani, iyanatu, ai bakakka itu Quran. Dawilu buyutakum bi qiraatil Quran, sibawa bola, bola ko toli mangaji, tau ko toli na boleh. Bahkan makkeda Nabitta, "Qul huwallahu ahad ta'dilu salasatin fil Quran." Nigi-nigi to bacai, "Qul huwallahu ahad," bawa na baca. Pada-pada apalagi dari na baca seperti Al-Quran. Halo? Ke syukur ki kita engka sekolata, alhamdulillah. Kita anak-anak masih sekolah kan ya, maccarama ki, beda matoi, mattoja-toja matoi, mama ko. Beda-beda mana sih lalu-lalu kan, Kak? Lalu-lalu, kenapa untuk lalu? Jamaah itu kenapa? Lalu-lalu, anak-anak. Jamaah yang enggak. Bu, Bu. Iya, lah, tuh, mau kan anak. Iya, nama ada Pak Desa. Ibarat makanya Pak Desa, ini namanya masjid ramah anak. Berarti ko ramah anak-anak, berarti de'gaga panitia dan jamaah masyarakat ko anak-anak itu. Maka tu masigi, engka memang itu jamaah panitia anak-anak na raja. Biasa ada pakai jamaah, anak-anak sila, biasa nama orang tua ini, awe, ada berarti. Hei, wettunna zamanna Nabitta, engka anak-anak, anak Arab Badui, na tebedi dina masigie. Na tebedi dina masigie, pacai jamaah. Makkeda jamaah, gasai, gasai, na tebedi dina masigie, gasai. Makkeda Nabitta, aja mugasai. Mattenangi teme mugasai, nalari, natara teme na buta ke jamaah-jamaah mengaji. Jadi aja. Siapa yang menyayangi, dia akan disayangi. Jangan aja dosanya. Wah, dijaga orang lain lebih mudah daripada kita. Memang betul. Ada itu nama wali boleh jadi itu. Memang betul, berusaha, tapi berusaha untuk berbuat baik. Makanya itu tuh dipuji jadi kayak apa? Ancamanna jata. Jadi mau ancamanna, ancamanna. Wettu di pammeraja le lebih kita. Ibitang engka tau malampe kan pura dari temmaka nakakai, pura sinakakai, nakakai, nakakai. Ipandai juku kami nakakabo. Nika yele, makkutana kita boleh kaji dulu. Jibril, siapa itu? Makanya Jibril, itu orang yang suka mencerita-mencerita orang lain. Istilahnya gosip. Memang? Makkosi, lo pemilihan tau, caleg. Nakkosi, nacacce nomor suke, nacacce nomor, mappaku, mappaku, mappaku. Oh, mucacca, kan, oh, ih. Ayo, jadi tau. Abang kaman, entah. Iya, udah tipu. Jamaah. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anggota apa ya, Pak? Ibu, ini ada, alhamdulillah. Jamaah yang rahmat, Ibu, jangan. Kan kemana kekurangan? Kemana jatah, kemana usaha? Ha, jangan musuh deh, cerita jangan tahu. Apa bahayana? Kau cerita jangan tahu deh. Sini kan dosanya, kau cerita ini malah mati. Rogi bawangki bermajelis mappakkue. Apalagi sesenami cule-cule iya ko to maddeppungeng mappakkue, makkeda Nabitta, nigi-nigi to maddeppungeng, mengkalinga pangaja-pangaja madeceng, masero lebbi iya to maddeppungeng ta mengkalinga pangaja-pangaja madeceng, nennia massempajang sunna selama 100 rakaat. Sia-sia bawang itu. Silalota pura makkajelis, lewe sini carita. Ustaz yang emosi. Banyak naseng tadi toko-toko ustaz yang ditokeng. Hai, kau ditokeng, Pak. Engka tona naseng ditokeng, na kapan ditokeng, ayo, Pak. Ditokeng, tokeng, ditokeng, karena tonya. Mana tuh ditokeng? Ya itu, aja kau ditokeng, lete kau ditokeng, ditokeng, tokeng, ditokeng, ditokeng. Iya, Pak, hari. Awe, ko jana te cerita, aga ro? Biasa kita narupi, apa kita nipi, sogi kita ini si cerita. Mappakkomi tu rajana, sogi, mappakkomi, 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 mappakkomi. Buto. Apa kau ya sogi, mana kalau mau cari? de to dia melo mita menre dalle'na tau, iko menre takaramu. Tauwe melli kulkas, tauwe uppa gaba, iko sibuk timbang kiri kanan. La haula wala quwwata illa billah. Ibu? Agaro, barakka melo jadi. Ayo jadi tanya. Kemudian ada mappaseng, aja lalo melo sibawa tu cerita jaga. Aja mau melo sibawa. Asal engka dewa sibawa, sideppeki makkotu. Najara tau na cerita, karena tak campur. Sideppe ko jara tau na cerita. Mabboko ko, iko sinanre mamata. Ada kasi 1000% apa ko? Ya, jalan melo sibawa. Aja, maka Ustaz, deto ya umat. Mabbocor sideppeku, tapi detu mette. Cocok ni mette, tapi ko ada nanti. Apa salah? Oh, salah. Ibu deh? Ibu? Alhamdulillah. Jamaah di sini tidak ada begitu, begitu juga pemirsa seluruh Republik Indonesia. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo. Amarena tu silele dalle, ko mayaki berata rumah tau. Engka tu tau gara-gara kesalahan tasiti ni, tau bemane ro makkeda mappura lalo, nacocok di tau. Kalau tu tau makro, ini tadi aku ni sembarang apa kan lo? Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Kemudian, ibadah zakat adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini tangi. Nah, ternyata balik dua itu. Kalimat Allah Ta'ala bil madinatu aina ma sulibu illa bihablin minallah wa hablin minan nas. Atunanna lolongeng siddi latang Allah Ta'ala narekko salah siddina masolang. Assisompungenna ri Puang Allah Ta'ala, yarega assisompungenna padanna rupa tau. Makessing assisompungenna ri Puang Allah Ta'ala. Oke, makessing assisompungenna padanna rupa tau. Oke, insyaallah. Ini nakolena matuna ko Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Perjalanan Nabitta, ipitasi oleh Nabitta, engka to mingala. Silalona mingala mabbosi, silalona mingala mabbosi. Bettuanna aga, ternyata iyanaro pale'na tau makkebu decengnge. Aja tacapai deceng tacede. Nasaba bene irita muwalana Puang Allah Ta'ala, inna to temmaka ri olo metta. Jadi aja ma. Engka itu pada tiwi onde-onde. Engka tu tiwiki onde-onde, mawari togi kalukunna, makura togi gollana, mejja togi lambunna, tiwini engka maneng appalanna. Engka. Engka. Burong kota, bonyo togi, donata, sawe togi, tassawe togi, mubette poko. Nah, engka appalanna. Engka. Iye itu de nawedding yuja anre. Nanre yo jama terus, pattau ni mara je tempo ye, tempo jama, mana mutini, mara anre ni, ha, anre ni. Kajangka na pada toko betul ni, sudah mulai. Tolong saya. Tolong tak? Tolong tak? Ini, iya, naujani terserah, ke nasa sama apa, lo ni mawari na tiwi, maka dan lain sebagainya. Lah, tatiwi mato, nah, ini kasih malam-malam moto. Wuh, dalam moto. Jamaah yang tadi, alhamdulillah, lo memang aja ya. Jamaah yang kita dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu ni, dia jalan tercapai itu cita-cita. Luar biasa, mau dalam Allah Ta'ala. Itu saja intinya, Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Kebaikan yang kita lakukan di dunia ini, insya Allah, semua akan ada nilainya dalam balasannya Allah di dunia, lebih-lebih di akhirat kelak nantinya, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Paling terakhir, jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah, kerugiannya masih panjang. Kalau kita tapi apa-apa, luar biasa. Ya, kata kita 3 jam. Tapi ya, intinya nama awalnya. Intinya ya dari sempajang lima waktutta. Alhamdulillah, karo anak karo luar biasa lo masigi. Luar biasa. Silalu-lalu togi maka togi maka ero na toda tari silalu. Apa egana masigi bora yong rele pama berjamaah, terutama alasan de to sombo, ke de to mata nang ko runtu anak-anak silalu-lalu ko yoro na imam matenangi roko na joko makalabang bego imam. De nangka palinga mi tu, Pak, memang to nangka. Palinga itu ko silalu-lalu di komiti monri. Sirukka-rukka, jadi itu matu aja itu matu doang. De tu musuh, ko bakal Allah Akbar ini ya, jamaah. Ya, iya, mau imam Akbar. Assalamualaikum. Salam. Mabba ko to, iya, iya, ambo na de rajo ko ambe jamaah, de rajo ko silalu-lalu, ma. De na magi mabba ko. Karena de itu anak-anak silalu-lalu. Ya, itu namanya apa? Bahasa apa? De itu silalu-lalu, ko masih bikin baru itu lancar. jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Dan salat itu, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat itu mencegah dari kita dari perbuatan keji dan mungkar. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, mudah-mudahan ilmu yang sedikit ini yang saya sampaikan ada manfaatnya untuk kita semua, lebih-lebih untuk pribadi sang pembicara. Maafkan, iyewe alena kasi pribadi yang Jufri, jika ada kata-kata yang salah atau kelakuan yang salah menyinggung perasaan Bapak Ibu sekalian, maafkan saya, masih banyak yang lebih tinggi ilmunya daripada saya. Saya hanya berusaha untuk berpesan untuk harap berlomba-lomba dalam kebaikan, menyampaikan kebaikan. Mudah-mudahan kita semua diberikan keselamatan di dunia dan di akhirat kelak nantinya. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.